kuki terrorist singna bom mapan fit tawduna thamlambadagi bom expert ke kangbuna lawthokre kuki terrorist singna ngarang nungthil pung 3 rom taba matamda Imphal East district ka tainaba Kangpokpi district ki manung chanba Maphawdam police station na konba Saijang Hills range da bom mapan fit tawduna thamlambadagi kulngakpa khunja singna thengnarakpadagi Maphawdam police station da paw piraba matungda bom expert ki kangbuga loinana asoi angam yaudana lawthokre hairi bom singadu Saijang Hills range ki sarukta kulngakpa singna changba matamda fit tawduna leiramba thengnarakibani bom mapan adu wire sizinaduna amaga connection tawduna thamlami bom singadu da hek sokluba matamda khangaudana pokharakpa yabagi phibam da plan tawduna thamlambani hairi police ki pauna hai bom singadu local made mortar cell ni bom expert ki kangbuna yamna seksina hai singna bom singadu asoi angam yaudana lawthokpa ngamle hairi natabali chathlambani haiba ani KCP na warakre natabali chathlambani haiba nupa amaga mayum palabi nupi amaga aina thingkraba lalholup KCP gi lanmi sanglup miam gi phingang lanmi na warak watem laba matung imung manung gi mioi singda sinakre hairi lup asina thadorakpa video release amada tha asigi chaichat taraga humdogi numidang da Kakching district ki khongyam da district asigi mafamani dagi nupi amaga nupa amaga aran bali chatli haina singnabadagi maira paibi amadi club ki naharol singna phaduna lairi haibagi paulup asina phangki khudakta lup asigi lanmi singna makhoi ani bu kauduna wahang pahung chathabada makhoi ani gi marakta siriba maral sing masa masana yazaki makhoi na tawkhiba ngakpi bam thoktraba maral sing adu amukta ngakpi naba leibak miyam amadi lupta haijarakpadagi ahanbagi oina makhoi bu ngakpi khibani hairi lupna piriba khudong jaba silauduna afaba mi ama oraktaba amadi amuk hana nataba thabak taraklabadi maduda thorakpa afa phatagi thodang pumba masa masana pujagadabani hairakli video release aduda miyamgi phingang lanmi gi machin jatpa mana phongdorakpada nupi khunai bu ikai khumnadaba amadi khunai asibu manghanana bathorokpa singi mathakta KCP miyamgi phingang lanmina tumina yengduna leiroi kanglaipak ta khunda minariba phurup khudimakna nupi khunai bu awangwa thakta singkhatmina si hairakli Manipur da thogliba irang asigum Tripura da di thoaningde Gaurav Gogoi Manipur da thogliba kanglup ki irang asigum Tripura da di thoaningde Congress na mipum khudimak amadi community khudingmakpu equal justice piba pami haina Lok Sabha da Congress ki deputy lusingba oriba Gaurav Gogoi na phongdokre Tripura gi Dhalai district ta laiba Ganda Tuisha handak panchayat mikhal ga mari leinana Kanglup ki marakda hingsa gi thokdok sing tholakpa sigi matangda Gaurav Gogoi na Lok Sabha gi MP oriba hanagi Union Minister Tariq Anwar amadi atai Congress lusingbaga loinana Tripura gi Governor Indra Sena Reddy Naluga unaduna wari sanakre Congress lusingba Gaurav Gogoi na hai handak Ganda Tuisha Kanglup ki marakta chauna irang thoktuna naha ama sikhiba amadi mayumakai dukana singba mai thavi khraba sing adugi justice phanganba Congress na pami tha sigi tareta khangogdana thorakiba Kanglup ki irang aduda tribal college ki mahairoi Prameswar Riyang kauba mahairoi ama sikhibaga loinana yumni phu dukan kuntra mai tha khibaga loinana gari kaya amang ata thokibani Agartala dagi kilometer samaga kuntra rom khanong pokta chatlaga leiba Ganda Tuisha da thokiba Kanglup ki irang aduna maram oiraga khunja sahumgi mathakta akhanaba relief camp singda changjafam lauduna leiribani laibak thiba thogdoga da sokalaba imung chamaga humpuga tarukta compensation pinaba lupa crore amaga lakh humpugi senpham Tripura lengakna laukthokibani Assam ki Jorhat Parliament constituency dagi Lok Sabha mikhalda mai palakiba Gaurav Gogoi na Tripura da hojik Law and order ki fibam collapse tare democracy amasung constitution da achauba singnaba ama oire mafam asigi miyam mari leinaba authority na miyam gi punsi ngak senba ngamdre hainasu Tripura lengak pu maral sikhi hojik state asida pangthokliba panchayat mikhal asiga mari leinana Tripura da leiriba aikhogi party gi lusingba singna matam gi oina Ganda Tuisha gi fibam matangda police authority ga paw faunari